Cafodd CBM ei sefydlu yn Abertawe fel adnodd ymchwil, datblygu cynnyrch a gweithgynhyrchu uwch. Mae'r cwmni'n troi ei ymchwil yn ystod o gynhyrchion a gwasanaethau, ac ar hyn o bryd mae'n cynnig adnoddau masnachol mewn 3 phrif faes. Mae'n datblygu cynhyrchion newydd gan fynd â syniad oddi ar ddarn o bapur gwag yr holl ffordd drwodd i'r cam o'i weithgynhyrchu. Mae'n cynnig prosesau gweithgynhyrchu uwch a gweithgynhyrchu mewn sypiau bach yn fewnol, gan arbenigo mewn argraffu 3D mewn polymerau a metelau, a gweithgynhyrchu mewn titaniwm mewnblanadwy llawfeddygol. Ac mae ei adran feddygol yn datblygu dyfeisiau meddygol pwrpasol ar gyfer y farchnad ddynol a mil feddygol, gan ddefnyddio data wedi ei sganio a llunio modelau anatomaidd 3D mewn defnyddio gradd meddygol, yn ogystal â chanllawiau ac impiadau llawfeddygol. Mae CBM yn gweithio gydag unrhyw un o ddyfeisiwr unigol i busnesau bach a chanolig a chorfforaethau, yn lleol, ledled Cymru, ledled y Deyrnas Unedig ac yn rhyngwladol. Mae cyflymder band-eang yn bwysig iawn i CBM. Yn y dyddiau cynnar, roedd y cyflymder yn araf iawn, ond erbyn hyn, mae clientiaid yn disgwyl ymatebion cyflym. Mae creu prototeipiau'n gyflym yn un o wasanaethau'r cwmni, a dim ond oherwydd band-eang cyflym y gall gynnig y gwasanaeth hwn. Mae staff yn defnyddio negeseuon e-bost a thain lenni o ddydd i ddydd, ond mae gallu defnyddio band-eang yn ei galluogi hefyd i rannu ei desgau o bell a chlientiaid, yn ogystal a defnyddio rhywfaint o feddalwydd 3D CAD lefel uchaf i ddylanwadu ar y cynhyrchion meddygol, gyda phopeth yn rwydweithio gyda'i gilydd. O ganlyniad, mae CBM yn gallu rannu gwybodaeth â phobl o bob cwr o'r byd. Caiff y dyluniadau maent yn eu llunio yn eu systemau 3D CAD ei rannu â gweithgynhyrchwyr ar gyfer cael ei troi enghraifft yn offer i wneud rannau plastig. Cafodd CBM gymorth gan Cyflymu Cymru i fusnesau, ar ôl mynd i ddigwyddiad marchnata ar-lein. Llwyddodd gwybodaeth y cyflwynydd i greu argraff ar Ashley Bryant, cyfarwyddwr dylunio CBM, a gadawodd y digwyddiad gyda'r wybodaeth ddiweddaraf. Ar ôl y digwyddiad, aeth un o gynghorwyr busnes Cyflymu Cymru i fusnesau i ymweld â CBM ac edrych ar yr hyn roedd yn ei wneud ar hyn o bryd. Lluniodd y gwasanaeth cymorth am ddim adroddiad cynhwysfawr ar sut i fod yn fwy effeithlon, gan dynnu sylw at feisydd i'w gwella ac awgrymu dulliau marchnata a meddalwedd y gallai ei defnyddio. Dywed Ashley fod y cwmni wedi newid ei systemau yn sgil yr adroddiad hwnnw, a'i fod bellach yn fwy effeithlon, effeithiol a phendant.